Hello, dam maw Zomi, Tedim Post pan hong muak kik ung. Tuni Kau kha ni 14 Nipi ni, December 14, 2025, kal khat sung Zogam thuthangte gen kikna hong nei ning. A kihel ding thulute in, Tonzang Township ah CCPR in galtai mimal 1000 valte huhna in antang hawmkhia. Falam Township ah kidona hangin CDF Matupi makai khat in hong nusia. Falam Township ah SAC galkapte le Chin minam thautawite kidona ah SAC galkapte 14 in hong nusia in khat kihing mat a, mipite lam panin nih in hong nusia. Falam Township pan galtaite le Kalaymyo a om khuamite in kilawmtatna le an nekkhopna nei. Chin minam buppi kipumkhat nading lunggulh in kiholim ding utna Chinland Council in pulakna nei. Magui Sagaing Chin gamgi kidona ah a kihel MRO CDF Matupi galkap khat in hong nusia in khat in liamna ngah. Kalaymyo khuasung veng giatna ah meikuang kilui thei lo ding hi ci-in SAC in pulakna nei. Tonzang Township ah galtai in a om mimal 1000 valte huhna in Chin Center for Peace and Reconciliation, CCPR in a beisa November kha sungin antang hawmkhia uh hi ci-in CCPR Operation Director Van Bawi Mang in pulakna nei hi. Tonzang Township ah galtai mimal 1000 valte huhna in antang kihawmkhia hi. Khua nga pan a taite kihawmkhia zo pana a dang khuate ah zong hawmkhiat ding gelna kinei hi. Hih huhna pen a beisa November kha sungin kipia hi mah le mimal bitna huhau in tu-in a kipulak khia pan suak hi cih zong pulak behna nei hi. CCPR kipawlna ahih leh mi thusimin a hehpih le dongtuakte a huh kipawlna khat ahi hi. Falam Township Sumhrang khuakim ah kidona pan Chinland Defence Force Matupi, CDF Matupi te makai ahi Salai Anthony in December 12, 2025 ni-in hong nusia hi cih CDF Matupi te in December 13, 2025 ni-in laisuahna nei uh hi. Hih kidona panin CDF Matupi galkapte mi nih in hong nusia hi. Kidona nasia tektek a liamna ngah zong kiom hi mah leh a min uh pulak theih om lo hi ci-in CDF Matupi makai Nai John Kim in pulakna nei hi. Mipi adingin kipiakkhiat ding khensatna le kiciamna bangmah in a nuntakna hong piakhia Salai Anthony zahtakna pia in a nusiat innkuanpihte tawh zong a kibangin dah mahmahna thu CDF Matupi in laisuahna nei hi. Chin State Falam Township Sumhrang khuakim ah SAC galkapte le Chin minam thautawite nasia takin kidona December 11, 2025 ni-in om hi. Kidona sungah SAC galkap lam pan mimal 14 in hong nusia hi. Mi khat kihing matin galvan tampi zong minam thautawite in la zo uh hi. Kidona pen sun hun pan kipan hi. Kidona pan minam thautawite in ngacim mi, kumendo sengpiau, sniper le thaupi thauneu a kigawmin 29, thautang, RPG bomb, drone cihte a kipanin nam tampi kila zo hi. CNDF lam panin galkap mimal li in liamna ngah hi cihte galphual thu a tel khatin pulakna nei hi. Chin State Falam Township panin Kalaymyo ah galtaite le Kalaymyo khuamite in kilawmtatna le an nekkhopna December ni 6, 2025 ni-in Kalaymyo ah nei uh hi cih khuasung mi khat pulakna tungtawnin kitheikhia hi. A beisa 2024 kum a kipanin Kalaymyo ah galtai in hong pai, a diakin Falam lam pan hong pai sanggamte tawh kilawmtatna le an nekkhopna kinei hi. Zola sakhawmin Zolam kilamkhawm a an kinekhawm hi. A kigawmin mimal 100 kim kipha ding hi ci-in pawi ah kihel mi khatin pulakna nei hi. New Chinland lamkik ding le minam buppi kipumkhat nading lametna tawh kiholimna neih ding utna thu Chinland Council, CC in December ni 9, 2025 ni-in pulakna nei hi. Chin minam sung thautawi kipawlna tuamtuamte kipumkhat nadingin a hanciampih gamsung gampua a om kipawlna tuamtuamte tungah zong lungdamna thu CC in a nih veina kimuhkhopna panin pulakkhia uh hi. CC i a tam nihna hun sungin thukhun bawlzia, ki-ukzia, thukhenziate ah nidang sangin a kiciat zawk nading le a nih veina galkap kilamziate thahat zawk nading hanciam laitak hi ung cih zong pulak behna nei uh hi. SAC makaihna tawh kibawl ding kitelpi ah zong CC i kitelpi langpanna thukhunte tawh kizui in langpanna kinei to ding hi cih zong pulak uh hi. A nih veina CC kimuhkhopna pen December ni 4 pan ni 6, 2025 sungin kibawl a, mun tuamtuam pan makaite mimal 201 kihel thei hi. Magui, Sagaing Chin gamgi kikal SAC te tawh kidona ah galdo in a kihel MRO CDF Matupi galkap khat in hong nusia in khat in liamna ngah hi ci-in CDF Matupi makai Ku Bui Ok pulakna tungtawnin kitheikhia hi. Hih gal kidona ah galdo in a om Mawng Aung Paing in December ni 8, 2025 ni-in kidona nasiat luatna hangin a nuntakna hong suklawh hi. Khat in zong liamna hong ngah hi ci-in MRO CDF Matupi in December ni 9, 2025 ni-in pulakna nei hi. Sagaing District, Kalaymyo khuasung ahi veng giatna sung Chin minamte tendeuhna mun ah meikuang kilui thei lo ding hi cih December ni 5, 2025 ni-in SAC te kitelpihna commission in pulakna nei hi. Veng 20 val tawh a kilam Kalaymyo khuasungah Tahan, Sanmyo, Taungfila, Taungzalat, Singunau, Laitaya, Myuhlah, Indai vengte ah meikuang lui ding gelna om lo ahih manin kilui lo ding hi ci-in pulakna nei uh hi. SAC in hong tung ding December 28, 2025 pan kipanin kitelpi masa bawl kipat ding hong nai ta hi mah leh hih bangin thu pulakna hong neikhia uh hi. A nih veina kitelpi pen January 11, 2026 ni pan kipat ding gelna nei uh hi. Kalaymyo a mipi makaite in ahih leh me piak loh dingin hanthotna nei laitak uh hi. Lungdam.